A hmasa bik ah kan tuukhal ṭha bik kan Bawipa Jesuh Khrih a min thangṭhat in um ko seh. Tuchun Bawipa hmaika ra khomi Pathian fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa thawngin September thla kan phan kho. September thla hi kanmah Khrihfabu caah cun sullam a ngei ngaingaimi thla a si lai tiah zumhnak kan ngei i zeicahtiah cun a luanciami caan ah kan biakinn saknak ah nan re a thei, thinlung in siseh, nan pum in siseh, chawva le ruahnak in lungrethei in kan kal i atu hi Pathian sinah thla kan cam nenmi cu September thla chung hi zeipaoh te Pathian sinin a phi a kan peknak caan si lai tiah kan hngahmi a si i a sunglawi tuk hringhran. Bawipa thawng in kan phan i atu chun caan zong ah Bawipa bia a sunglawi tukmi i ruah ṭhan kho ding le chim ṭhan kho ding in caan ṭha a kan petu si caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nizan zong ah kan nu le vialte thlacamnak tlang ah an kal i Bawipa thluachuahnak he inn te biakinn an rak phan khawh ṭhanmi kan hmuh tikah Bawipa sinah kan i lawm i atu caan zong ah hin kan caan nazi pakhat a si i Bawipa zanriah hman a si caah caan kha a tawi khawh chung hman kan rak i zuam lai ti kha a hmasa bik ah chim ka duh i Pathian bia lei ah kan luh hlan ah Pathian sinah thla cam ta hna usih. A kan daw bik tu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. September thla chung kan phu tawk loin Bawipa nangmah nih na thluachuahnak rel cawk lo he na kan phanter i tuchun caan zongah na bia a sunglawimi i ruah ṭhan kho dingin caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa, na bia hi nangmah Thiang Thlarau telpi loin minung nih phuan khawh a si hrimhrim lo. Kan phuan zong ah hin Bawipa hmual a ngei tawn lo. Cucaah cun nangmah kan in sawm i ngaitu le chimtu kan dihlak caah nangmah Thiang Thlarau nih Bawipa a karlak ah rian ṭuan law kan dirpi ko saw tiah khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuchun ah i ruah ṭi dingin kaa thimmi Baibal Luka thawngṭha a ngan 17 a hme 11 in 19 tiang kha hmunkhat te ah rel ṭi ding kan sawm hna i khika te ah khin Baibal ah ken lomi zong an kan kahpiak lai i hi Baibal hi kan thei zungzalmi kan baihatmi a si i Bawipa bia a si caah hmunkhat te ah ruahṭi bu tein kan kan relṭi hna lai tiah kan sawm hna. Relṭi hna usih. Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun mithinghmuimi pahra an rak um i cu hna nih cun an rak tawn. Lamhlatpi khin an dir i Jesuh Bawipa kan zangfah tuah tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu a dam cang ti a hngalh tikah khan a ra kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh ke hram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, An pahra ningin an dam lo maw? Pakua ta khuazei ah dah an si kun? Annih zong ra kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mi pa lawng hi maw a ra kho? Tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, Tho law kal tuah, na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Thinghmui mi pahra an tuanbia cu kan theih zungzal i Sunday school kan fale zong nih an an in baihatmi a tuanbia a si. Tuchun caan ah a thar in Bawipa nih ka lungthin ah hihi. Thazaang thar lakṭi dingin a ka hngalhter bantukin a um i cucaah cun Bawipa bia hika hmun in zeidah Bawipa nih theihter a kan duh timi kha a tuanbia rak ruah bu tein thlacamnak he hmunkhat te ah kan i ruahṭi hna lai ti kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Khika khin next kha zangfahnak tein kan kah piak u law tlangtar ka duhmi cu pakua cu an dam i pakhat nih khamlawmnak a co. Pakhat cu an dam i pakua cu an dam i pakhat nih khamlawmnak a co timi hi a tuanbia chungah khan nan lung ah a um bal maw? Hit kong te hi atu caan ah hin i ruah ding ah ka duh i hi hi a tlangtar hi statement a ṭialtu John MacArthur nih hin theologian pakhat a simi nih hin hi bantuk hin hi Bible study hi zawn te ah hin a rak ṭialmi ka hmuh bal i hihi nine men heal and one man was make him whole. Pakua cu an dam i pakhat cu taksa thinlung thlarau in damnak a hmuh ti kha a chim duhmi a si. Khamlawmnak phundang in kan chim ahcun cucu zumtu nihin ah kan i dannak a si. Cucu zumtu kan i dannak a si i nihin ah hin kan theih zungzalmi a si nain khi a tlangtar nih khin na nunnak ah a check ve law. Nihin ah kannih zei dirhmun ah kan si? Bawipa vel, Bawipa dawtnak, Bawipa nih a ngaihthiammi fa kan si ti cu kan i theih. Sihmanhsehlaw cu a theimi pahra lakah cun zei ruangah dah pakhat te lawng nih hin khamlawmnak, taksa, thinlung, thlarau damnak a hmu timi hi a tlangtar bantukin ka tuah i kan Baibal chungah hin Jesuh nih mizeng a si zongah miphar a si zongah cu pinah hlawhhlang an si zongah a damter hna tikah hin a ngaihthiam hmasa hna i a ngaihthiam hna hnuah a chimmi cu ṭhenkhat ahcun a chimmi cu hika i make him whole timi hi a hmang zungzal. Heal timi a hmang lo. Cu whole timi H W O L E timi a hman hnawhchanmi Bible biafang hi a sullam taktak a hmannak cu atu ka chim bantukin taksa damnak lawng si loin taksa thinlung thlarau in Bawipa nih luatnak damnak a pekmi hna kha Jesuh Khrih nih cu bia hi biafang hi a hman tawnmi a si ti kha a pakhatnak ah fianter ka duhmi a si. Cucaah cun hi kan kan a tuanbia chungah hin khika khan kan hmuhmi cu pali a si. Cute cu pakhat hnu pakhat vun zoh u law ka rel lai i cu a outline te ning khan a dihlak in a sermon kan thei lo zongah kan fiang lai tiah zumnak ka ngei i 11 in 19 chung i a chung bia a tlangpi kan hmuhmi a tlangpi cu pakhatnak Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih cu mi nih zeirel lomi mi nih hlawtmi hna a zangfahtu a si. A pakhatnak. A pahnihnak, Jesuh Khrih cu damtertu le kan sual a kan ngaihthiam khotu, a kan thenh khotu a si. A pathumnak, Jesuh Khrih nih zumnak le nawlngaihnak in kan ṭhan khawhnak hnga hi a duh zungzaltu a si. Ka nawl ṭhan lai. Zumnak le a nawl ngaihnak in kan ṭhan khawh ding hi a kan duhpi zungzaltu a si. A palinak, Jesuh Khrih nih hin khamlawmnak le cun thangṭhat nun kan ngeih zungzalnak hnga hi a kan duhpi zungzaltu a si ti kha hi a tuanbia chungah hin a dotdot verse by verse in kan zoh tikah khate khi a tuanbia a tawinak a si ti kha a hmasa bik ah vun langter ka duh. Hi thinghmui zawtnak a ingmi hi phundang in. chim ka har ngai i mithing hmui ti zong in ka hmang lai i a theih zia rak thiam te u law. A awlnak in mithing hmui timi hi nikum ah nan philh lo ahcun Luka thawngṭha a ngan panga chung i mithing hmui pakhat Jesuh nih a damtermi kong kha ka rak chim bal cang. Aa theihmi nan um lai tiah ka zumh. Atu caan ah hin Luka thawngṭha panga chung kha si loin 17 chung i pahra a damtermi hna kong kha a si. Cucaah cun zei ruangah dah Baibal nih hin tu le tu tein mi thinghmui, thinghmui zawtnak a ingmi pawl hna hi a lak zungzal ti ahcun a sawsawh rak si lo. Zawtnak vialte lakah hin misual dirhmun he aa tlak bikmi zawtnak tahchunh awkah Baibal nih a lak tawn bikmi cu mithinghmui hna hi an si. Thinghmui zawtnak hi misual kan dirhmun fihnung rimchia a simi dirhmun he aa tlakmi zawtnak a si caah Jesuh Khrih nih cu mithinghmui hna kha a zaangfah hna i a dam damter a duh hna i a damter hna lawng si loin nihin nang le kei kan ca hi bia in zumtu nang le kei misual kan sinak thinghmui hma a tuarmi bang kan sinak chung i Jesuh Khrih velngeihnak kha langhter a duh caah a si i hihi a hmaan zungzalmi a si. Cucaah cun thinghmui zawtnak cu zapi atu chan minung mino hna nih hin cun a theih nan i harh lai. Zeicah atu chan cu thinghmui zawtnak hi sibawi nih an tei khawh cang caah kan pawngkam ahhin kan hmu hna lo i keimah ṭhi len kum 40 nih a cunglei paohpaoh cu Kawlram ah cun a vakvaimi kan si. India ram hrawng ah cun a um rih. Cucaah cun khakha a hmumi kan si caah hin hrilhfiah hau loin awl tein kan lung a fiang. Sihmanhsehlaw mino lei caah zei bantuk dah thinghmui hma a ingmi leprosy timi zawtnak hi zei bantuk dah a si timi kha tlawmpal tein vun langter ka duh i cu a zawtnak umtu ning hi mi chawnh awlmi te a rak si. Cun zawtnak an ngei si ahcun a karh kha a rang taktakmi a si. Cun an kutdong le an ketin pawl hna hi a tlawng dih i an hnarno pawl hna a ei dih i a donghnak ahcun an cuar ah hin hma in a tuam hna i an rim hi pe zakhat dan in an rim chia hi thei khawh si an ti. Cucaah cun thinghmui zawtnak a tuarmi hi cancer zawtnak a tuarmi cu chungkhar sahlawh rualchan aho paoh nih zohkhen khawh conghram khawh an si. Sihmanhsehlaw thinghmui hma a tuarmi cu an hma in an khat lawng si loin an rim a chia tuk caah cun chawnh a hmangmi si caah zohkhen a nupi a dawt taktakmi zong nih zohkhen awk an ṭha lo. A va a dawt taktakmi zong nih zohkhen conghram awk ah a ṭha lo. Cu bantuk zawtnak cu a si i cucu zeitluk in dah Pathian mit ah misual hi misual hi zeitluk in dah zei dirhmun dah an si timi kha hi thinghmui zawtnak a tuarmi nih hin a langhter. Cucu hika hmun ah hin ka vun langhter hmasami a si. Cucaah cun pakhat an rim a chia, an mui a chia, ṭih an nung i fih an nung. A chiatnak in ka chim ahcun mu ka ngaithiam u law. Cu bantuk i zawtnak celngel cu a si tikah zeitindah an tuah ti ahcun hi Jesuh Khrih chan Judah mi pawl nih phung in Moses phung in an ngeihmi cu hi thinghmui hma an tuar paoh i an cuar ah hma a rangmi in Leviticus ah tampi aa ṭial i an i thawk i thinghmui hma si dawh a si tiah an tuar hlan ah khin an theih si ahcun cu cangka in tlangbawi sinah va kal i tlangbawi nih a check i a si mah lio caan ahcun sibawi nakin tlangbawi kha an pan deuh hna. Kanmah hika ah kum thong hi kum hra tang pastor kan ṭuan lio han pastor nakin case worker kan si deuh bantukin mah lio chan ah hin tlangbawi hna khi sibawi tluk in an hman hna, an panh hna. Cucaah cun tlangbawi nih hin biachahnak nawl a ngei i Mibu in chuahnak nawl an ngei i mibu sinah a dam cang tiah luhternak nawl kha tlangbawi kha Moses nawlbia nih a pek. Cucaah cun cu bantukin an hma pakhat te um cangka tlangbawi nih khan a zoh i thinghmui hma si ko ti ahcun zeitluk in mirum si zongah zeitluk in hmaizohmi si zongah zeitluk in angki dawh in aa thuam zungzalmi mirum si zongah chungkhar le khua le miphun in chuah a si. Hohmanh nih kilven phung si lo tiin an ruah hna i cucaah cun thleidanmi a si. Mi nih hlawtmi a si. Cucu misual dirhmun pakhat tahchunhnak a si. Cucu Bawipa mit ah hin kanmah le kanmah cu zei bantuk in fi kan nun i zeitluk in dah hlawtmi kan si i zeitluk in mi chambau kan si kha kan i hngal lo nain Pathian mit ah cun lang hirhiar dihmi kan si kha hi nih a langhter. Cucaah cun Pathian mit ah hin minung sining vialte cu hi thinghmui hma a ingmi hna a hmanthlak ah hin a lang. Cucaah hi lio chan ah hin thinghmui hma a inmi paoh cu Pathian a biami an si ko nain Judah miphun pawl nih hin chiatsermi thihnak dan tatmi tiah an hmuh hna. Minung ah an hmuh hna lo. Cucaah cun nang le kei zong Bawipa dawtnak a hngal rih lomi misual Bawipa he aa thleidangmi kan si rih lio ah hin kannih cu chiatsermi tangah kan um i kan kan co hnga ding cu thihnak a rak si kha hi thinghmui hma ingmi hna nih an hmanthlak na hin a langhter. Cucaah cun Isaiah 64 a hme paruk chungah kan hmuhmi cu kan thil tuahmi a ṭha bikmi hmanh hi Pathian hmai ahcun fih a nungmi puanchia le tholung men a rak si kha profet Isaiah nih hin fiang tein a langhter. Cucu thinghmui hma le misual kan dirhmun kha hika hmun ah hin amsa bik ah kan biahram ah langhter ka duhmi a si. Cucaah cun a bia chungah kan vun luh si ahcun Jesuh nih hin a pakhatnak ah mithinghmui hna hi a zaangfah hna. Jesuh nih hin a zaangfah hna. Zeicahtiah mithinghmui hna cu an zawtnak hi zeitik hmanh ah mi hmai ah a nupi hmai ah cun mi bu hmai ah zeitik hmanh ah an thuh lo. A zawtnak a sining zeitik hmanh ah an thuh bal lomi minung an si. Cucu Pathian Jesuh nih a duh taktakmi a si. An zawtnak an thuh lo. Zei ruangah dah an zawtnak an thuh lonak kong hi Moses nawlbia nih a ṭialmi cu Leviticus a ngan 13 a hme 45 in 46 tiang kan rel ahcun thinghmui zawtnak a ngeimi nih cun a ti hnipuan tlek aa aih lai i a ti a sam cu aa thlak lai i a hmur cung kha aa huh lai i a ti mi hmai ah a chuah cangka ka thiang lo ka thiang lo ka thiang lo tiah a au lai amah tein au lai cu tikah mi nih hin aw thiang lo mithinghmui kan sinah a um ti an thei lai i lamhlapi in hrial hna seh ti caan ah hi phung hi pekmi a si. Mah tein mi chambau ka si, ka thiang lo, ka thiang lo tiah a aumi thinghmui a si kha Jesuh Khrih nih a Pathian sinak mit in a cuan tikah a zangfah hna. Hallelujah. Nihin ah hin Jesuh he kan i pehtlaih khawh tawn lonak cu kan sining hi a thumi kan rak si. Sining thu a hmangmi hi zeitik hmanh ah Jesuh Khrih he pehtlaihnak nun an ngei kho lo i Jesuh Khrih nih a zaangfah hna zongah a vel hi zeitik hmanh ah an cungah sullam hmual a ngei kho lo. Cucaah cun hi nawlbia ning hin annih cu lungthiang tein unclean, unclean tiah catialtu nih a ṭialmi cu anmah nih hin an au i cu cangka in an pawngkang kam minung nih an thei le cangka in an au chin ve i unclean, unclean, a mithiang lo, thiang lo kan sinah um ti kha an au chin tikah ralring tein he amah sin in an hrial. Ka lungthin ah ummi cu ka mithlam ah ummi cu Kawl pawl khi Kawl pawl nih hin mifir an hmuh cangka khin takho takho tiah pakhat nih a au i an hmuh lo zongah a theimi papoh nih takho takho tiah an au cio i cun mi tliknak papoh ah khin takho dawi ah hin an zam an ti. Cun cu he cun thinghmui zawtnak a tuarmi hi mi nih hlawtmi mi nih hin mithiang lo tiah hmuhmi an si pinah anmah le anmah zong an zawtnak aa hngal i ka thiang lo tiah mi hmai ah fiang tein a chim ngammi an si. Cucaah cun nihin ah hin mi tampi Jesuh Khrih he kan i pehtlaih khawh lonak cu kan zawtnak kan i hngal lo. Midam lo kan si kan i hngal lo. Midam lo kan si aa hngal komi zong nih Jesuh Khrih hmai ah kei misual ka si ti kan i har ngaingai. Mi hmai zong ah hin kan sual kan thuh tikah Eden dum in a zammi Eve le Adam nun nature nih khan nihin ah hin Pathian he a kan zamter zungzal i kan sual a kan thuhter zungzalnak kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zaangfah hnawhchanmi cu Jesuh Khrih cu zeitik hmanh ah zeitluk in fihnung a thurmi a nammi chungah thil ṭha pakhat kei cu mi chambau ka si tiah toidornak lungput ngei in Bawipa a fumi thil ṭha kha zei tik hmanh ah Jesuh Khrih nih a hlaw bal lo. Jesuh Khrih nih a lanhtak bal lo. Cucaah cun hi fih a nungmi thinghmui hna hi Jesuh Khrih nih a zaangfah hna. U le nau hna, hika hmun ah nihin ah Bawipa nih theihter a kan duh. Thinghmui in lungput i Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah a hlaw bal lo. A kaltak bal lo. Hlawtmi kan si zongah, mi nih huatmi kan si zongah, zeitluk in mi chambau kan i hngal zongah Jesuh sin kan fuh si ahcun Jesuh cu tangchia bikmi a bawmtu le a zangfahtu a si. Hallelujah. Cu pinah Jesuh Khrih nih hika hmun ah hin Jesuh Khrih kha khuachung ah a ra timi kha an theih le cangka in hi thinghmui hna nih hin kan chim cia bantukin annih cu thleidanmi mibu chungah naih lo dingin thleidanmi an si caah Baibal ah kan hmuhmi cu lamhlapi in a ti. Lamhlapi in Jesuh Khrih an hmuh cangka in lamhlapi in thang taktak in an au i Jesuh Bawipa kan zaangfah tuah tiah an au e a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin Jesuh Khrih hi kan lak ah rak dir selaw nang thinghmui zawtnak a ngeimi bantukin an au hnawhchanmi cu an zawtnak kha si. An zawtnak an i hngalh. Pakhat te halnak caan ngei dih u silaw nang na nunnak ah hin Jesuh Khrih zeitin na hal lai? A si ahcun nihin ah hin atu theng ah hin kan nunnak nih Jesuh a herh maw? Cucun an ṭhut buin Jesuh sinah chimphuan nan herhmi kha i ruat u law hi thinghmui pahra hna nih Jesuh Bawipa kan zangfah tuah tiah thinlung taktak in an aumi hi hmual a ngei. Jesuh nih zeitik hmanh ah cu aw cu a hnu a chit hna i theihpiak loin um bal lo. A hlaw a hlawt kho lomi aw a si. Cucaah cun nan dihlak in tuchan ah Jesuh Bawipa ka zangfah tuah tiah au tuah hna u si law cu na au lio ahcun Na zawtnak maw? Na thilritnak maw? Na lungretheihnak maw? Jesuh nih ka bawm seh tiah na ruahmi te ruah bu tein zumnak he Baibal bia a si caah au tuah hna u sih. Jesuh Bawipa ka zangfah tuah ti pakhat te hi a herh ko. Kan dihlak in au tuah hna cu one, two, three. Jesuh Bawipa ka zangfah tuah. Hallelujah. Cu bia pakhat te cu a sa ko. Cu bia pakhat te nih na zawtnak na lung ah re an theipimi Jesuh min in Jesuh zangfah na halmi nih khan Bawipa nih atu theng ah thluachuah a pek kho. Cu lio chan i Jesuh Khrih le atu chan Jesuh Khrih aa khat zungzal. Nizan nihin ni thaizing zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Cucaah cun lamhlapi in Jesuh Bawipa ka zang kan zangfah law tiah an au tikah cu aw cu Jesuh nih a hlawt kho lo, a kaltak kho lo. Cu tikah cun zeidah a chim hna? Relnak 14 Va kal u law tlangbawi nih khan in zoh hna seh tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah cun an thiang a ti. Hallelujah. Hi zawn ah hin ruah awk ummi cu va kal u law tlangbawi nih khan in zoh hna seh. Va kal u law nan zawtnak in va dam u tiah a donghnak i a chimmi kha hika hin a chim maw? A chim lo. Mirang Baibal ah cun heal ti a hmang. Va kal u law lampi ah an dam timi hi make him whole timi a hmang lo. Lampi ah an dam a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih va kal u law va dam u timi bia chim lo. A chimmi cu va kal u law tlangbawi nih in zoh hna seh a ti. Pakhatnak zei ruang ah dah hi a chim ti ahcun pakhatnak nawlngaihnak zumnak in nawlngaihnak kha humbuak in a pek hna. Jesuh nih kan dihlak hi amah a panmi paoh a aumi paoh kan sual a kan ngaihthiam. A vel a laksawng a si. Sihmanhsehlaw cu lawng cun za maw za lo. Jesuh nih hin course homework a kan pek tawnmi aa tel chih tawn i cu zawn tu ahcun a vel cohlannak ahcun awl tein kan kut kan hler i hallelujah kan ti. Sihmanhsehlaw cu a course nawlngaihnak ah hin kan bau ṭhiam. Cucu kan i dannak a si. Cucu pahra le pakhat an i dannak a si. Cucaah cun hi kong te hi tlawmpal te thuk deuh in vun zoh ṭi hna ka duh i hi zawn ah kan Baibal ah kan hmuhmi cu lampi ah an thiang a ti. Asinain a ṭial lomi cu an dihlak in tlangbawi an phan, tlangbawi sin an kal timi Baibal ah um lo. Cucaah cun biahalnak a ummi cu a si ahcun hi pakua hna hi tlangbawi sinah an kal lai maw ti kha Daud lung awṭawmnak um. Zei ruangah dah Jesuh sin an kil lo timi hi zei in dah a thawk timi kha Baibal thuk nawn in ruah a hau. Cucaah cun Baibal ah hin tlang anmah pakua pawl in an pahra ning tein tlangbawi sinah an kal timi a um lo. Lampi an dam cang caah ṭhenkhat zumtu cu phiat lai zumtu tampi kan um. Easy way a duhmi zumtu tampi kan um. Kan dam ko ahcun tlangbawi sinah va kal i tuah ding tlangbawi nih course pek ding tampi a um. Cucaah cun cu pawl hna kha ka dam ko tiah zumtu thathu pawl, zumtu easy way lampi phiat lai shortcut longlong zul a hmangmi kan um cu. Cu hna nih cun course pekmi nawlbia Jesuh Khrih nih thluachuah pek cu nakin a thuk deuhmi thluachuahnak pek a kan duh tikah amah muiken siter a kan duh tikah tuah hnga ding course homework a kan pekmi ah khan kan bau ṭheo. Cucaah cun Bible a um lo nain Bible scholar tampi nih zumh a simi cu hi pakua hi Tlangbawi sinin Jesuh sinah lawmnak biachim dingin an kir lo kha a si lem lai lo. An dam cang caah tlangbawi sin hrimhrim kha an fuh lai lo ti kha fiang. Leviticus chungah thinghmui he pehtlai in upadi an ṭialmi law mo a phungbia kan zoh tikah tlangbawi sin an kal an ahcun a tlawm bik ni sarih hi tlangbawi nih course a pek hna lai. An thian le thian lo kha a zoh lai i Bible kha kan vun rel lem lai lo. Leviticus a ngan a ngan 13 a dihlak in mithing hmui hna zulhphung a si. 14 a dihlak in tlangbawi hna nih thennak a si. Mah ka khan va rel te u law study te u. Cucaah cun cu tlangbawi nih a zoh hnga ding hi a tlawm bik zarkhat a rau lai i cun thawi ding a tuahtermi vialte kha an tlinh a hau. Cu an tlinh hnu lawnglawng ah tlangbawi nih likal li in laisen bantukin chungkhar ah kir ṭhan khawhnak le mibu ah kal khawhnak le Jesuh Khrih zong an duh ahcun a ke hram tiang zong bawk khawhnak ding caah nawl pek an si. Hallelujah. Cucaah cun hi pawl pakua pawl hi tlangbawi ah Jesuh nih course a pekmi ah an kal lo ti cu a fiang. An kal lo. Sihmanhsehlaw mi pakhat Samaria mi pa tu cu a thinlung taktak in a dam le a thian kha a zoh tikah Jesuh dawtnak a thuk taktak in a chungah a pil. Cu tikah cun tuah a fialmi hi tuah loin a um kho lo. Cucu zumtu taktak nun a si. Zei ruangah dah zumtu taktak kan si ko bu in a nawl ngaih hi kan i harh timi ah khan zumtu an si lai lo ka ti lo. Kanmah tein i check hna usih. Zei ruangah dah kan i harh a reason a um lai. Cucaah cun hi ruangah hin kan hnulei ah a vei a donghnak kan hnu zar ah thawngṭha kan chimmi ah khan Mithai a ngan 5 17 ah khan kan relmi a um. Moses phungbia le profet bia hna kha hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Tlinter awk ca tu ah ka ra. Cucaah ahohmanh nih nawlbia lakah a hme bik te hmanh kha zul loin a um i a herh lo tiah mi zong kha a cawnpiak hna ahcun cu pa cu vancung pennak chungah a hme bik a si lai tiah Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi kha kan hnu thla ah kan cawng cang. Nihin ah changtu ah cu course he pehtlai in nihin ah hin kan vun pehmi a si. Cu ruangah cun Moses nawlbia nih hin a si kun ahcun zumtu nihin ah nang le kei hi Moses nawlbia practice ṭhan ding in maw a kan sawm? Si lo. A rak si lo. Jesuh Khrih nih zumtu hna Moses nawlbia cu nawlbia na zul ahcun zungzal nunnak khamnak na hmu lai ti kha na nung lai ti kha na luat lai ti kha a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih velngeihnak nihin thawngṭha nih cun a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih nih cucu tuah law ti si loin amah nih a kan tuahpiak i tuahpiak hnu ah zungzal nunnak a kan pek hnu ah nihin a nawl zul ding kha a kan pek. Cu nawl zulnak ah cun ngai hmanh u. Moses nawlbia a si zongah cozah nih zulphung upadi an sermi vialte si zongah bu nih bylaw kan suaimi vialte si zongah a zul khomi zumtu si dingah Jesuh nih a kan duh. Hallelujah. Cucu Moses nawlbia kha practice dingah kan si tiah kan cawnpiakmi a rak si lo. Cucaah cun nihin nang le kei thawngṭha in zungzal nunnak a ngei cangmi, kham a si cangmi nihin nihin ah kan nun ah Jesuh Khrih nature cu zei phung hmanh a zul khawh lomi um lo. Zei upadi hmanh a respect. Moses nawlbia lawng si lo. Cucaah cun Moses nawlbia nakin a let tampi in a nawlbia a kau deuhmi a si sihmanhsehlaw cucu a har maw ti har lo. Zei ruangah an nun ziaza ah a cang. Hallelujah. An nun ziaza ah a cang. Zei ruangah cucu Jesuh Khrih nun zia a si. Tangdornak si zongah lungsaunak a si zongah inkhawhnak a si zongah cu vialte cu God nature Jesuh Khrih nunzia a si caah cucu an caah a har lo. Moses upadi zulh phung bantukin practice mi a si lo ti kha hika hmun ah hin a langhter. Cucaah Prophet Ezekiel 36 relnak 25 in 27 tiangah kan hmuhmi cu nan chungah tithiang kan theh hna lai. Nannih cu an nannih an thurhnawmtertu hna thil vialte chung khan kan thianh hna lai. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khum lai. Nan pum chung i lung bantukin a hakmi kha ka lak lai i titsa bantukin a nemmi kha kan pek hna lai. Ngai hmanh u. Ka thlarau cu nan chungah ka khum lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai. Hallelujah. I ka phunglam zulh in nan nung lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ah thinghmui a ingmi a tuarmi pahra lak i pakhat pa a sin i a rak kirmi pa a dirhmun cu cucu a si. A caah a har maw har lo. Zei ruangah Jesuh kha tawn a duh tuk i cucaah cun a zeihmanh nih a thlau kho lo. A chungkhar sin hmanh ah kal hmasa ding hmanh kha a kal lo. A tuah hmasami cu Jesuh va kawl ṭhan. Jesuh nih a fialmi tuahtu kha a rak si. Cucu nihin ah zumtu kan i dannak a si. Cucaah cun u le nau hna, hika hmun ah hin atu chan ah Satan rianṭuannak nih hin zumtu karlak ah tampi rian a ṭuan i nihin ah kan kan khamh khamnak kan si hnu hin kar kan hlan kho lonak hnga ding caah hin a phun zakip in Satan nih hin a kan tukforh. Satan nih a kan tukforh. Jesuh Khrih nih hin a fi bikmi cu Satan nunzia si. Satan nunzia si. Cu Satan nih cun Jesuh nih a fihmi kan si khawh ve nak hnga ding ca hin nifa zungzal in a kan tukforh i amah thinlung a kan kenter tikah porhlawtnak thinlung kan ngei, uanthlarnak kan ngei. A phunphun in Jesuh he naihter khawh lonak in a kan tuah. Cucu zumtu lakah cucu nihin ah hin a hmemi te lo nain kan tuar khawh lo taktak mi si. Ka ruah tawnmi cu keimah sin zongah hawi Laimi lakah kan ṭuan hawi maw? Laimi sinah kan i cawh tikah kan Khrihfabu kong hna an kan hal. BBC cu CBC USA lakah hin zohchun tlak nan si. An kan an kan vun an kan hlorh. Biakinn hna nan sak. Nan lung aa rual an kan ti. A caan ahcun khi aw khi Pathian sin a rami aw a si hnga maw ti hi ka ruat tawn. Satan nih ka lungthin ah hin cu nih cun Gethsemane sorry Eden dum i Satan nih Eve a vun por hmasa bia a vun ruah bantuk hi nihin ah ni fate kan nunnak ah aw nem tein le thei kan duhmi aw thlum in Satan nih hin fih kan nunnak amah nunzia kan kennak hnga hi zumtu lak zong ah hin zum lo tu ka ti lo zumtu lak zong hin ni fa ra cucaah cun cu zong cu te hmanh ah kan ke hi thluh a kan tim. Cucaah cun BBC zumtu hna nifa kan nunnak ah i ralring hna usih. I ralring ko hna usih. Ti kha hika hmun ah hin vun chim ka duh i A donghnak lei kan kal lai. A donghnak ahcun Jesuh nih hin zumtu mi paohpaoh hi thamlawmnak le thangṭhat nun ngei hna seh ti hi a kan duh zungzal. A kan duh zungzal. Cu he pehtlai in Bible cang kan vun zoh lai 17 17 ah kan hmuhmi cu Jesuh nih hin a pahra ning in an dam lo maw? Pakua ta khuazei ah dah an um kun? Annih zong rak kir in Pathian kha an thangṭhat kho ve lo maw tiah thangṭhatnak an kan ngei lo, lawmnak kan ngei lo tikah hin Jesuh nih hin a kan hlam ti kha fiang tein kan hmuh. Zia an dam lo maw? An dam cu Jesuh nih a theih caah an dam lo maw ti. Asinain zei ruangah dah lawmh an thei lo? Zei ruangah dah thangṭhat nun an ngei lo? An dam khi Bawipa sunparnak langter i Bawipa thangṭhat tu dingah ka ser hna khi ka keimah i ka kawl ka target a si kha an thei lo e ti kha a sullam a si. Cucaah cun hihi Jesuh nih hi bia hi a chim tikah a thinlung kawikek bu in a chim ti cu a fiang. Cucaah cun zeitluk in dah thangṭhat le lawm hi Jesuh nih hin zumtu kan sin in a kan awrh zungzal i a kan zoh zungzal. Kan thangṭhat kho lo i kan lawm lo caan tikah zei nih dah a block ti kha Jesuh lungre a thei. A fiang a fiang timi kha a fiang. Cucaah cun hi pa a kirmi pa sinah a lawm hlan ah hin pakua hna an caah Jesuh cu hi bia hi a chimmi a si. Cucaah cun Bawipa nihin ah hin Bawipa thangṭhat dingah kan ra. Bawipa thangṭhat dingah kan ra i a si ahcun kan thinlung taktak in hi pa pakhat pa nih a thangṭhat i a lawm bantuk hin nihin ah hin kan lawm maw ti kha kanmah le kanmah bia i hal u si. Bawipa nih a cohlanmi biaknak le thangṭhatnak a si maw timi a biapi taktak. A rak biapi tuk. Salm 119 164 cang ah hin kan hmuhmi cu David nih a chimmi a si. David nih chimmi cu a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah vei sarih lengmang kan lawm ee a ti. David zohchun tlak. Bible cahlun minung si nain Bible cathar zumtu dirhmun in kar a hlangmi zohchun tlak David nih cun nikhat ah vei sarih lengmang hi maw Bawipa na dinnak Mirang Bible nih cun righteous laws a ti, righteousness law a ti. Na dinnak phung kha na dinnak phung ruangah hin na dinnak timi sullam cu Pathian dinnak cu nihin ah nawlbia vialte zong hi Pathian dinnak a si. Sinain minung nih tuak khawh si lo. Pathian a dinfelnak lawng te a si. Pathian a thianghlimnak lawng te a si. Cucaah cun na din nang cu miding na si, kei cu miding lo ka si ti kha a sullam a si. Nang cu zumtlak na si zungzal, kei cu zumtlak lo ka si zungzal ti kha David nih a chim duhmi a si. Cucaah cun na dinnak phung ruangah hin nangmah cu nikhat ah vei sarih lengmang kan lawmh ee a ti. Hika hmun ah hin ca kan duh hna. Pathian sinah lawm le thangṭhat ngei zungzal a rak biapi tuk ni. Pathian nih a duh ning hi kan sin in a kan or ning hi khuaruahhar a si. Cucaah David bantukin nikhat ah vei sarih Bawipa sinah kan rianṭuan bu zong in lawmnak bia a chim peng hi Bawipa nih a kan duh. Hallelujah. Cucaah cun rian kan ṭuan hmanh ah zingka thawh ka tlolh sul lai kan ti i kan fung te ah wake up alarm kan i chia si si ahcun nikhat ah vei sarih tal Bawipa thangṭhat in lawmnak bia chimnak caah vei sarih nikhat ah kan fung ah hin alarm kan i tuah kho ma? Challenge a si. Kan a sawsawh si lo, a herh taktak mi a si. Cu alarm a rin cangka in Bawipa sinah na rian ṭuan bu zong in Bawipa na ṭhat caah kaa lawm. Bawipa na ka dawt caah kaa lawm. Ka sual na ka ngaihthiam caah kaa lawm ti hi minute pakhat te zong chim u si law. Cucu David nun a si. Cucu hi pa mi Samaria pa thinghmui pa i an nun a si. Cucu nihin ah hin zumtu hna kan sin in Bawipa nih hin a kan duhpi mi a si. Cu kan tuah khawhnak pin lei ah zeidah a ra timi hi kan nih kan thei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chiahpiakmi karhlannak ding le a kan chiahpiakmi thluachuahnak vialte hi cu pin ah cun a um. Cu pin ah cun teinak a um. Cucaah cun hika hmun ah hin kan thinlung dihlak in cucu kan i tuah kho maw ti kha tu caan ah hin nan sinah chim ka duh i David nih cun nikhat ah vei sarih lengmang Bawipa nangmah cu kan lawmh e tiah a ti. Salm 103 kan rel zungzalmi cu hla zong kan sak zungzalmi cu Maw David ṭhiamṭhiam nih maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah a ti. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u a ti. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah a ka zangfah kha philh hlah. Kha hi David nih bia chim tikah hin amah le amah dakaw aa chim eh. Amah le amah aa chimmi si. Kan aiphung ah alam kan i tuah zong kha kanmah le kanmah Bawipa thangṭhat dingah kan i fial a hau. David nih hi bia hi maw ka nunnak Bawipa thangṭhat tuah tiah ti tikah Thlarau Thianghlim a chung i a ummi nih khan a taksa nunnak a zuam tawn lomi nunnak a nunnak kha a chimmi a si. Hallelujah. Cucaah cun kan in hek a hau. Can tampi kan thlarau nih a duh ko nain kaw kan in hek lo tikah David bantukin maw ka nunnak thu sawsawh hlah dir tuah Bawipa thangṭhat tuah zeitluk in an zangfah kha phil hlah. Na zawtnak vialte an damter kha phil hlah. Thlan chungin an kham kha phil hlah. Na nunnak vialte ah thil ṭha in a khater kha phil hlah tiah amah le amah bia aa chim cu. Zum lo tu nih cun mihrut an ti lai. Zeicuang rei ruangah Thiang Thlarau chimtu an ngei lo caah a si. Sihmanhsehlaw zumtu cu David cu a chung i a ummi thlarau nih khan tuah a fial tikah cu cangka in aa lak i cu bia hi a chim ve thla a phuahmi a si. Cucaah cun nihin ah hin nikhat ah vei zeizat dah Bawipa sinah kan lawmh? A lam a tuah ding ah nihin ah ka thlarau nih a duh i a ka fial si ahcun i tuah phot ko sih. Cucaah nihin ah hin Bawipa thangṭhat le a sinah lawmnak biachim hi zeitluk in dah kan herh i cucu kan thluachuahnak a si ti kha a donghnak ah vun chim ka duh i cu tikah Jesuh nih zeitindah a ti? Maw mipa, tho law kal tuah. Na zumnak nih nangmah cu an damter. Phundang in kan chim ahcun nang cu na zumnak nih nihin ah hin khamlawmnak an pek. Hallelujah. Na zumnak nih an luatter. Na zumnak nih taksa thinlung thlarau in damnak an pek ti kha nihin ah Jesuh nih pakua hna he aa lo lomi hi pakhat pa te sinah a chimmi laksawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah Bawipa nih cucu a kan duh. Nang pakua sinah maw kan si lai? Asilole Samaria thinghmui pa pakhat khamlawmnak a comi sinah hin dah kan i tel lai ti hi kan nunnak ah i check cio ko si ti kha a donghnak ah chim ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.